मना किया था तुम्हें आने के लिए। जैसे ही मौका लगता है किसी का मोबाइल रख लेना, किसी का कोई सामान रख ले जाना। Jolijak traino jori klaina eba kheba mane rok hoksangmani obo salbrupni gotnano obono chung samanyano hinui tongmano phia baje train safar khlainai eba kheba travel khlainai rokse kaham khlaiui naikolui tongnani nango jate borokni manei rok borokni nojoro tongoi kamayatei khlai tongnani bagui traino atei mane rok khokjakmani gotna bharat hai hao obo hai normal haino ma tongo ar jagao borok rok horo charge khlaiui thoi paio phiaba o charge khlai thomani mobile tei mase manya boini yago se thangui painai abo kahai ke mobile charge rioi thoile paio phiaba jefuru mokol phiogo afuru mobile bamania charger bamania mobile charger talangui o sikhok phara wngui thangnai o train ni kebo phano kuno sawui mangala phiaba abo kahai ke train bisingo mani khokjakmani jotoni slai main reason damo main reason wngkha jagrupta yakheba hojakgwi borok rok haike no nijini mani khwnai rok no yakarui thoi paio abo kahai ke no kaisa gotna gotimani video viral wngui tongmani teisa haino hai borok rok je train ni dili safar khlai tongnai oborok no notice khlaikha tei borok bo tabuk hingka hingke hojak ma wngsinai ar jagao nugui mankha khoroksa borok train bisingo habui manui saaf khlai tongo phar tongo aro clean khlai tongmani hai phiaba o saaf khlai tui no bo je jagao mobile tongo mani kaham tongo rang tongo bag tongo oborok no joto bini pocket o bo daui tongo saaf khlai tui no haike borok masa notice khlai tongkha bono onek somoi romoi no hingke bono notice khlai tongmani jorao teisa haino hai bo o kam no kam khlai tongo hingke bini thani mobile tongmano tui khulugui camera bono capture khlaika bini video o hingke no a video khaitui no bono sawui tongkha obo kahai ke dpo habui mani saaf khlainani natok khlaiui nung buini mani khogu omoni bade nini kam tam tong hai rok hinui bono hinka sakha o jagani ongkhori thangdi rok hinui oborok no nungmani yagola safai bebasta tei omo kahai ke jagrupta tei hojak tongmani sakao bo swngmung achuk phaio hingke norok o video no swkang nai naigradi इधर देखो ऊपर। मना किया था तुम्हें आने के लिए। कितने बार मना किया है? क्या नाम तुम्हारा? रियांशु। मना किया तुम्हें आने के लिए ट्रेन के अंदर। तुम जाओगे जेल सीधे, समझ रहे हो कि नहीं? झाड़ू लगाने का काम तुम्हारा नहीं है, रेलवे खुद कर लेगी। ये लोग जैसे ही मौका लगता है किसी का मोबाइल रख लेना, किसी का कोई सामान रख ले जाना, और इसके अलावा कोई काम है तुम्हारा? चलो खड़े हो, चलो इधर आओ बाहर, चलो इधर बाहर। मौका लगते ही किसी का मोबाइल रख ले जाना, किसी का कोई सामान रख ले जाना। अब देख मत जाना यार। बता दिया।